Horas madihita saluhutna. Horas. Di pinopar neo punta silalai sabungan siwalut turpuk namaro jahat tu silalai nabolak. Horas borngim matutu dihita sabornginon namar pungu hita di sekretariat tanah bolonon ima namar syajar hita songon simulasi adat di paradaton di ulaun las niroha dohot ulau ta dot niroha bolo di bornginon tofik nisi bahasota di sekretariat tahun ima sekretariat silai sabungan sualu turpukon ima taringot songon ragam luat taringot ulos tutu batang alana marmasam-masam do pengertian ni ulos tutu batangon ima diadat dihubang manang ditoba manang disamosir bermacam-macam do burang doa ke pengertian na alania to ngamanginan rakma bege mahita sian hatorangon manang pendidikatta nasian gurutta bidang adat ima opudepan boru siagian partikenon pinasama tu bapai. Horas marihita peparanda puta raja silai sabungan sualu turpuk namar hoja tu silalahira bolak. Horas. Hobar tu materi naung di pasa niamata progrekin ima pangatusion ulos tutup batang. La singkat mohon gabe UTB mau dipagajang didokon ulus tutup batang. Dihamuaka manami dang sudi luat mangatusi ulus tutup batangon nate. Dang sudi luat pamasahon adong ulus tutup batangon. Nah, adoran so di patorak kami ra jumolo jolo di patorak kami buasa adong ulus tutup batangon. Molo tabereng na julu akan amate atau langsung dari pemasuk tu jabu-jabu na pinukrai tangan na ate. Jadi dengan orang dope formalin kan itu kan. Molo dengan orang formalin berarti kan pasti dia akan mempercepat terjadi pembusukan, menimbulkan bau yang tidak enak. Jadi alani Dr. Hatop ditutup batangon. Ditutup batangon. Ima nidok nama ngarapot, dirapot dan udah dirahut, dok hotang, baru celah-celah naik dibayar puli. Itu kan, tato to, malah upasan nama toko lupa apa? Sada silopa garung, dua silopa puli. Nah, puli takira lim. Dilem mau rapat asal na muap keluar ima uap ni si mangarur nak kiringani emang. Jadi dung dirahuton baru mah mardalan adatna. Jadi dirokon ulus tutup batang dakuna mate ibe dia pehon gabe ku batang nai da ala situasional imana jolo ceritanya. Alani do dang sudi luat marang sude marga adong pamasahon adong tutup batang adong saput adong tutup batang. Oh biasana mau nungga baru jumolo sari matua dohot sahur matua urang lupa itada inon di pasar tu na baru jumolo sari matua mana sahur matua anak sahur matua bulung agi jengi nama iate. Jadi alino adong nama dokon ulus saputi sarupa do inodo ulus tutup batang nah adong nama doko soni filosofina imana kini gani alana situasional dan buibe di pasar alana situasional bau dengan terhatok ditutup dan di atas ni si mangarudo pibe di pihakun ulusi gabe di atas ni batang naik alai molo lawi ta misalnya ku filosofi ni ala batang molo sadabere ni parbere neng mabesta de jabu
Saya berpangido doh tulangna, saya dilihat tulangna doh, sada membaik bahagian di jebun, ya masih taruk di jebui, sia tulangna. Dan itu, ia membolo jabu na pinukan di tanganna. Kini lagi, molo jabu na pinukan di tanganna, dan itu, molo lagi berene itu membaik na julu, ilet tulangna doh, pasti taruk di jabuna, parangna, membedia manon bahagian sia jabuna. Songonari berenaon dan itu masuk mamana ujabu-jabu naso pinukan di tanganna. Tentu lihat di tulang nama ima taruk-taruk di jabu-jabu dei ima di dokonla ulos tutup batang. Adong di beluat songoni. Atau isedo molo adong sarasada luat marasada marga. Pamasaon ulus tutup batang, isedo napasaton ulus tutup batangon. Tong nomor ragam-ragam, dangarong sada keseragaman. Masing-masing punya filosofi dan argumen yang bisa diterima akal. Dan gitu, adong do sada luat pamasaon ulus tutup batangon, napasaton ulus tutup batangon, ima siap bonani arida. Dengan alasan nama parpudi tutur ni bonani hari ino di nama rujungon molo tu yarakon na amago be bonani hari naon kan ino tahu kan kamu lo tabe sudut ni hilal abadak bonani hari bona tulang iya hula-hula alanya pas sudut do kan jadi alana onna parpudio dan itu tutup ma batangon isi nama tutup bonani harina alana ina mana parpudi tutur hula-hula tu namun dion moloto yang nakon na ama gobeon gabe bonatu lagi nakok gabe bonani hari idu hitala batak ate emang ate ya saya takas ima dasar filosofi na tarjaloroha doi ale adong do di debaluat pemasahan ulus batangon ise si pasahat saput lau sisi pasahat ulus tutup batang imana kita dasar filosofina dan itu tiki mabejabu manupat jabu nipukan di tanganna nioberi laon rodo tulangna pasahaton so nama nuhor taruk ni jabuna omma tarukna ya ima anak dorere dak kadodupang amak dorere iya amalobi hamu bah mulai ate tersongoni bah ate alani sonari berenei masuk mah hujabu-jabu nasopinuk kali tanganna tentu itarupi isi nama narupi ima tulang nai nak kirinya ni ima dasar filosofi na ima taruk di jabu-jabu naon ima ulos tutup batang ate amang ate jadi ido jadi pengertian di arong nama tokon dah arong ulos tutup batang saput do indah toho gimana keningan dasar filosofi na alani atau isru nama ido molo kita sok hula-hula do dia isru nama ido on ulos tutup batang on atau nak kita hula-hula kan molo sok kita di ada samosir artinya molo amaido na moting na mana putih tulang na kan ino nuangin molo inai na moting na mana putih hula-hula na atau isero na mangigil na mangido ulus tutup batangon hula-hula na ido cukup pasahaton nami ulus tutup batang manang hasu tonino na mangido dihamu raja nami tulang nama sa dihami asing di ulus saput pasahaton muna do ulus tutup batang atau isru na bangido ido tergantung to hasu to ala nasira nama boto adat nama sa dinasida ingat tidak mulu na jolo asing do nuanginon mulu na jolo na punasa adat itu adalah wilayah itu dah
Persautan hutar na punasa ada. Itu kan? Ada Indonesia dong, ada Kubang, ada Samosir, ada Toba Holbung, ada Perlilitan, ada Jala Hitam Manua Taduk Mai Jabodetabek kon, gabe adat Jabodetabek kan ini nuangin, bat do hitate, luat dihalak kita Manua Taduk, gabe dong adat Jabodetabek kate, aja goi, lihat Iba do hita halak mata ko ni tano Jawa kita Manua Taduk adong gabe adat Jabodetabek. Itu kan kalau di Sondo adong marhata sinamot di pesta ujuk, asing ni nang adong. Asing to marhata sinamot, asing pesta ujuk. Itu kan? Jadi ala nido. Dah. Tergantung isi nama ido. Ala na ido. Jadi ulah ko kami najulu na punasa adat ala dah luat. Nuangit daung be na punasa adat ise. Marga na punasa adat. Ala nido mulai son. Mulai do kita. Ya adat namasa di hutan kami. Di Sipiongot, sorot, unang tarok sorot to. Nah, buang pa Sipiongot mi husolin, naman lo tayo na sorot ko. Ya hutan kami di Sibisa sorot to ita tayo unang soni. Namasa di hami, o paran o punami. Togaon, namasa di hami. O paran o punami, siwalu turpuk na marhojak ko sila na hinabola. On, ina tanokon. Unang tanokon, namasa di hutan kami na, hutan dia. Dato isul paku kala nak kata, buma nak kutamo. On tano Jawa tangarang don, dan sagalon, dan ano, gua bilang tak betul jumalam baru. On deh, dah kusi betong dah gitu. Jadi unga berbeda. Nasa adat Nuanginon adalah marga. Tari mara nabu di patorak kawi ate. Molo tugari adong sukun-sukun. Pertikianon di pasatai itu aku nanagabe pamorahon akka pangatusiota. Pertikianon di pasatai itu aku, betul pak? Jadi mulai tema di narasumber nami. Ya. Jadi nakaring derita ima taringot putuk batang. Jadi moro pinariut tu memang cong kadorang ni guru nakaringan moro ulus tutup batang osiat tulang. Alai di badan non ekonom do permintaan sian ada dan ke suatu kewajiban ekonom do permintaan sian asuudon ini masuk sebenar iya. Mulai Takas nak ini patorak kami adong ulus tutup batangon dangido isa do nama gido nama lihat do naneng majalo jelas nama jalo anak i masa di nasida, manang masa di margai, manang masa di sada-sada marga, adong ulus saput do ulus tutup batang. Ido, alanido, na biasa di patahon, molo di tiki martonggo raja, saput sekamuro. Dan itu laos digil mat, laos dipangido hami. Laos raja manang bona dari nami nama satu tutup batangin, nah, manang tulang nami laos samu mana pasatun urus tutup batangin nah gitu alana iduna masa di asuhuton tutun angin hula-hulai pasti do mangi huton aha na masa adat di asuhuton inon ido dihargai ido amang ketua teh jadi nama gido do asuhuton ini nama gido alana dia yang berkepentingan nian adong do balos ninon adong do bahon ni ate adong do dek jadi belate bapak tuan tu narasumber nami na hobar tu na jujo pinahin tiyo taringot tu ulus sabut tiki pasatan ulus sabut ditiki sorat ko bere rodo hami parupam pasatan nang naparopa nang naenut te hobar tu nama muka dung maraso tanon berenon mamukka ma dung masuk kata tu nama muka arung suku-suku di tiga luat nama muka arung do nama dokon belum nama muka ina do ada khususnya mau kita mengkatai sama nama muka ama ya
Bikinnya memukka. Bikinnya memukon, arung tentu, arung napadata ke batu pertama. Mulai sa Samosir, pasti tulang lo. Nama bayan arung warni batu parsuhi na. Tulang no parjolo. Alay beda luat, tang tulang. Umumnya gabi kurang 20 bulan. Jadi saya nonton dasarnya gabi tulang tuh napa satu ulos anak itu beren akon. Tahu tuh batang betul. Ulos sapu na. Ala tulang naking. Memang baik jauh-jauh nak hidup kan tangan na. Yudang tulang itu sih. Alani itu musim dasar musim kaitan na. Tuh, udah tutup batang. Nama pasat ton di ujung ningolu na. Di jauh-jauh na so pinuk kan di tangan na tulang mata tong. Arong soni kan. Jadi gurang do di kita batako dang arong kaitan no. Alana awal do gurang binereng tiga nabi lagi nepetihut. Itik kina pala taga batu pertama tulang na dijo, ale pas satu lu sabuk dari dulu lah. Jadi nasok naking na padua hon pasaton naking kina nama ban naking ulos batu parsuhi. Tentu malu panorangan ni babatu naking kan. Lau sisi do pasaton itu ulang do, berarti tulang do pasaton na lau manur taruh ni bagas nih. Oda kaya memang nonton. Kalau baca justru gawe majalo do tulang di sini. Majalo kalas ni roga. Alay dak kaya nabi nege mangalian ulah mangalian songon lana orang kaitan dan non nagagawin tutup batang. Tulang. Ison iya dia sebetulnya na jujur tarida na dion nang itu baru di dia do rata soni babat masalah naking kaitan na cenna bosok kan berkaitan do itiki tuwi mana satu nomor jungulu dang na itiki gabe sepihak nomor jungulu di mana kan dang na bangido itiki tuwi songonon itiki tuwi mana dang re mana dingkan itiki nomor jungulu arang saperong na majal pinuka tersoni ya betul, asa boy, bunga rumah sami kami nak poso melate. Jadi mau lihat ya mate, nak kini hari ini ke peranan di tulang dong kan, artinya tersonon, nguruk konek keringnya kan asing luar, asing do ada nak kan itu lain, kan ada tiga wilayah kita, arong ada tu baholbung, mololau widahu ada tu baholbung, dan itu dung di pasahat nyon parburuon titimarakuk tulang ni helana pada saat seketika itu tanggung jawab ni tulang gabe pindah tu hula-hulana ima dasar filosofina dan ini ima molo sebagian daerah tu baholbung alani molo adong namuding saput molo amai namuding saput do tujung sekula hulana ima dasar filosofina ima molo lauhita tu filosofi ni nasi ngate alena huata horon ima na masa songo disamosir dan itu memang songo ini molo disamosir semulai seorang nion berenaon nungaro tulang na pasaton ima lapin na dari itu nangit tap gitu neng manguli matulang nio berenaon Roma nio berenaon mendapat tulang na imani do na patio mata ni mual ditikki na patio mata ni muali Roma tulang naon dilema bona ujuk na marhite mardongat tangiang no bere sai do on marhite tangiang nami babejabung manohor jabung haduan ilo hatan itu lahon dan ilo mardongat tangiang sok matutu rumah tangga ibain masih begading tuana. Tapi betul. Secara personal, secara bahasa permisi itu tulang deh. Iya, ale di sini dilihat do bona ujuk na sekalian. Alara dah mangalak burung itu lagi ibadat dari yasni rohani itu lagi ile bona ujuk na. Iya, dan ile nominal ale mardongat tangiang.
Adong nama dokon omma ongkos mo mga lului siroka di top di barong songoni. Adong nama dokon pasahaton manabay sinawak mo to hag anggi perhudulhi adong songoni. Adong nama dokon saidon nagabi muhal muhaduan manuhur jabu do mobilmu mardongat tangiang nabi terserah isini hatan itu lagi. Marpanangi marbinegi madebata di tangiang itu lang naon. Boy may basi bagading tuana. Ijo matulang na. Tulang. Neng mabaja ba neng opuan na jeng unaw dagido. Ijo ma tutuma sama mabay batu parsuina. Balga di rohani tulang naon ay dakka dodupang amat dorere. Kan ini rohani ilea ma imada taruk nai sianaw may ilea. Jadi mulut dakai bagi hamui memang itu kenyataan na. Moding ma. Dan itu masuk maberenau tu jabu lah supinuk kanitahan na itarup itu lang daw ma iba ulus tutup batang ate hidup filosofi ate aku nak makatai huluan nasing alena kaya mau bering jalan aku alami ate ini salah satu perjalanan ini ulus tutup batang isena pasah sabut lausi pasahaton ulus tutup batang na dasar filosofi ini alerong napasahaton nakihudokon napasahat pulus tutup batang siap bonani harina alana ina mapangujung ini pertuturon ni hula-hula tu bonani harina ala ina modingon alana mago na manasida tuarakon na bona tulang nakok magabe bonani hari bate Pasal buat ulus tutup batang melong ulus tutup batang pasal gabe kon ni mula ti tubur Tunggal songoni non alana. Satu boru tak isema boru molo itu kena si molo di da nan bireren kan tu boru si padungo-dungo imon nama buat ulus tutup batang. Bahasa dia betul sih. Jadi molo di kita lak Batak on menyangkut biaya dong. Dan itu menyangkut biaya si tuhugon. Molo ama itu na bonding berarti nama buat tutup batang tu boru nasiakan. Oh no. Molo ina itu udah penting berarti nama buat ulus tutup batang tu baru siap pudat. Ini menyangkut non gubuan dari maruh akka namosok diperbuat di natuai ate jalan rumah songoni aturan di kita najolo dan itu pembagian dah sarupa dari non molo misalnya mau kalholi isa mana nama jujung molo ama itu baru siap kangen nama jujung holina molo ina itu berarti baru nasi purat nama jujung kan itu nungga peraturan baru kui di kita halak Batak itu rahon putta di julu-julu tubuh buasa songoninon radang polara alus akuate sudah ada aksioma itu terjadi tapi tidak perlu dijawab nggak songoni aturan na julu ate boleh ate dan perlu we majano panutur ya setulang ya nana tulang ini nak tengok tutup batang ini dan perlu we nama majano tutup batang tutup panutur ya tulang ini asa itu tuh ya berena asa ibe berena proses dan nama buat tutup batang proses na membuat proses ini pasa na imenon teknis na yang katulangi naman non ate dia kanyon berena kurang mengatusikan wajib tuturan na unang-araw terjadi aka distorsi halakion na kamar keluarga dari nama rate adong suku-suku mulak naburku jadi mau lihat ya bate lasroh perginon dihita ka magraja ro naburuta ro muse nyon nyat tulang ramung buruta nyat tulang termulus gijang ala para di daerah sao ate itu nama ada muse bolo tutup batang ulos nai bolo ama najumolo badi tiup paromain nasyakangan ong na yang kuberin songoni bolo ina ang anak najumolo itiup buruna syakangan bolo naking hata panorangi osian na tuai selalu do tubur iya bolo ama boru syakangan bolo ina tu boru siap puda iya jala adong muse nama napin nama napik ku bereng
bola petapuk konak pasaring-saring Hmm. gawe ikut perat do parumai syakangan dohot parumai siap pudan. Suku-sukuku nah kengi dok na tuai tuboru syakangan tuboru siap pudan masalah do tu parumai no manang alana sodong do buru ase baik songoni manang na adong do muse pilihan na lain alana ulang sada buru dewi lama ya peoma tu parumai syakangan. Jadi perlu tong amang tua-tua boton nami tersong satu dia do. Mau lihat ya? Jadi mau lihat apa teh? Dakku motor dah. Asing luar, asing agak norma-norma ni para dato di siale. Pada umumnya molo di kita halak batak do. Molo taringot ulus tutup batang. Molo amai do. Kuburuna siak kangat do. Molo inai tu buruna siap pudan. Dan satu parumai ini. Dan satu parumai. Molo rong pesong ini ra. Dan pola ku voto dia dasar filosofi ini ya teh. Saru baru nama napin. Dan mungkin parumai na manapin si matuana. Besan dari kan subang doi kan. Subang doi kan. Ibu kita makatai do paromaita kan subang doi dia lah batang. Alar hidup baru manap dang na manapin salah do. Mau manapin hula-hula na do manapin. Majujung. Salah do. Mau mangukal holi. Mau amai do na diokal na manapin adalah tulangnya. Mau inaido na di okal nama lapin adalah hula-hulanya. Ale nama jujung, iya. Molo amaido nama jujung baru nasiak kangan. Molo inaido berarti baru nasiak pudan. Gimana nama jujung? Dan nama lapin berbeda dong. Manapin dong menjujung. Nama lapin gimana membuat? Jalai toping bersai bain ulus lah. Ale molo nama jujung ima dung di topi menang diulusi ijujung ma pasaton membaik tu batu napir ijujung ma itu ate apa udah teh. Jadi bolo sakit naik bolo masa mamuse ay sadala tu nungai non tu napasaton ulos tutup batang manang tu ulos sarimat dua. Nah masa tong nata bereng-bereng di tanah perserahan, songun nama jujung si Jagaron, bahasa mana nama jujung si Jagaron, gawe paromai sakana. Oh iya. Jadi HP belum filosofi nata botul ngasih Jagaron sebagai tanda bahwa memang orang tua yang sudah nang majuaon, nang sarung majuaon, baru bisa baenon. Imai dokon dulu non. Dulu marata sanggul marata. Bahasa mana mah jujung parumai. Oh betul. Bola teh ate. Tersorot teh. Kebetulan tersudi luar pemasahon sanggul marata manang si Jagaronon. Ale pada umumnya melalui daerah Tolbuah Hulbungon udah dia memang anu si Jagaron adalah terdana naung titir maranak titir marboru marpahop puyarak, marpahop puriboru. Iya. Kan? Si Jagarono saya 4 orang sautik. Molo ibana holan marpahop pesian boru dope. Posisi di si Jagaron di sabolah birang nih. Ului si majujungi. Molo hola sian anak bawa sian bawa dope. Sian anak dope pahopuna posisi si Jagaron ada di sebelah kanan. Nih si majujungi. Ale mau nungga titir marana atau titir boru dia pas dihalang ulunai. Nah, ima terdana dah. Nah, asing do si Jagar. Bolo si Jagar ini emang udah si kopahop pusia Asia parumai syakangan tongkat estafet itu sama aja dia. Dia yang meneruskan tongkat estafet kelangsungan di keluargai. Ini lagi.
Ini artinya si Jagaro berbeda dengan kini kali non kasusnya ima ulus tutup batang dohot nama ropi mana nama jujung ima saring-saringi. Jadi mau si Jagaro ini atau provinsi kangen ai do getini hadua getini yon cuma tuh anak kan itu lain kusi dolah artinya teh penerus tongkat estafet kusi do dasar filosofi ini apa udah ada ya? Jadi boleh saya ada dua guruna. Guruna dia. Contoh, lain hal. songon nakin ulus tutup batangi. Oh, seorang yang mau udah seorang. Burung yang gini kan burung yang hana do. Burung yang bangna kan burung yang hana do. Kan itu doang Iya. kan selalu baru doang ini. Ale molo kesepakatan dia laku molo olah sada do boruna. Lau sih, misalnya molo dang adong misalnya boruna ada lagi, misalnya majujung amat teh. Majujung membuat ulus tetap batangin kini kan itu. Lau boruna sasade. Nasi namai bana menanggung. Olah sada boruna. Nonton nakin kan ulur tutup batang nasian bapakna. Bana. Saya ada boruna di mana? Iya. Keno makna lah, saya ada bertanggung setu. Di mana mana tuh boy do songoni manangna Boy. boy do. Boy. Ale molo orang do misalnya dosi rohana anak di angina dianggap anggina anak dia mengudara, burung dia mengudara, boy dosi rohani anak dia semua mengudara. Ate. Berarti tetap berfilosofi godang laut. Iyalah. Mau lihat ya? Oke. Sorry mate, mau lihat ya Pak. Jadi, enggak tambah pangatu syota, mariti tepat aja tabur ginoon, marsanga batu ata, marsanga putara aja sila sabungan, marsanga para kita para putara aja sila sabungan solo turpuk, namar hoja kusida lahina bolak, oras marida.